Happy, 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 happy new week. Molweni bethuna, ndiyanamkela kwakhona kwigumbi lengcebiso noSisPosh. Sana namhlanje siphuma kwiValentines kanene. So I hope ni-enjoyile, kwamnandi, saspoilana, sazispoila nje, kwabamnandi nje, kwaya le kwaya le. All of you guys, I hope ni-enjoyed Valentine's Day in different ways. Namhlanje ndifuna uthetha ngetopic esensitive efaka mna ke phofu, most topics zam ke phofu zifaka mna as such. Namhlanje ndithetha ngathi thina malady madala, over 40, over 50, zange utshate. And ungazange utshate nje, it's not that wawungawufuni, wawuphupha into yoba nawe ungakhe kubizwe ngoMrs ngenye imini, unikwe igama lesibini, ube ngumfazi wasemathileni, but ke ubomi abayiphumelelisa olo phupha. So into endifuna uza kuyo into yoba sometimes siye siblame thina, mhlawumbi kuye kuthiwe ke naxa sigezelwa ke ngaba basebewelile ke kuthi, "Hayi wethu, anikwazi uphatha amadoda nina, ntontontontoni," uyayibona. So into endifuna uyithetha, wonke umfazi unephupha lokuba ngunkosikazi, unephupha lento yokuba kuthiwe ngumfazi wasemanini, unephupha lokuba negama lesibini elitsha aliphiwe emzini, unephupha lokutya utsiki ne. Yeah, I think. But one thing bethuna kufuneka sizixolele kuyo yinto yoba ukungatshati kwethu, uba nelishwa lento yoba ke singabonwa into yoba singangabafazi, alotyala lethu. Akho nto irongo siyenzileyo, asifeyilanga futhi singabafazi enough njengomnye umntu obhinqileyo, qha mhlawumbi ibingeyo portion yethu leyo. Sidalwe ngodalwa, uThixo usibeke ngosibeka, okanye mhlawumbi besikhetha sifuna abayeni abathile abanohlobo oluthile lwempilo, abaziphethe ngohlobo oluthile. So namhlanje itopic yam ingokuba bogirl abadala abaqinileyo, sekukudala bekhona, into ezikwazi uzimela, into ezikwazi uvuka zizenzele ngendlela zonke, ngoba kaloku ayikho isalary yesibini. Xa ungazange utshate, ungenamyeni, isalary yesibini ayikho mntasekhaya, ume wedwa ngenqa elangeni. Sixolele mntase, sukukhathazeka, bayeke bathethe, bayeke baqhayise bethetha ngeento zemizi yabo thina esingazaziyo. Kodwa mntasekhaya, khange uyibize loo portion, ibingewe yakho, yayenziwanga nguwe. Uyayiqonda ke mntasekhaya? Masizixoleleni bethuna, andisitsho nje nam bendikhe ndibe namaxesha ndive.